Hanya halam soga ani YouTube channel tini hinken rok bai malai phiuka aloo kanyani tini hinke sande aloo kanyani urun bagai narok no phunu goi tong nai tini nai tong di ang bai choyawi nai tong di i kwayang o kyan busai alok ni mane uri ni bithirnan bagai bo galo goi tong ta kwayang o hinke mulai se sana ning tong kha sikosung lengsuka tini ka sande bla sing ki changna nyo support lagya hadul ma tokurbo alokanya ni hinke miya kha kisi yagol na kha hinke sonmen jena hinke yagol na kha tin ke sande sanjen jena ke sing yagol na riya sing kan nya khanya ni hinai o basa kra hinke sawi kalang kha basa kra kulun khai kalang kha ko alok tabuk hinke ang alok tolang sinai yang ka bo biti ri jong ka ba tabuk khang alok berai sinai ja alun khai bai kha ba tabuk alok berai sinai ja bo khai biti ri jong obur ya hinke ka goma chau umur ya hinke alok kai kun lap kre pura hanyo koto khasa siwa hanyo un bagi lengsuka alok taklai dam klai ingya hanai sing kisa khanya ga sawan hanai khali manita narok an video ko talon dong subscribe khaji share khaji comment khaji tai bom hangja khan video ro comment khai sabaji kisai ko tab khang alok lang sinai takir khebunya sinai ko khebunya ka naji lengman bagaya pro khorang okui mali yaban bagayang tabuk ke sing next dino mandin dina ke sing outlos thangsinai shopping kisa khaigrana nemani tinike abun baganyo amukha next dini mandin dini abonke tharna jonglai sing reading jagi ko shopping mall sawi ke ang video khanyani asuk ko somai maya haing jagwaban bagai direct shopping mall nang no phunugudi kha sing bima ro thango knaidi bus naithok kut belai ke kaham tongo bima to naithok jaga angke abu khan lagin bor naitongo ko kam chulai naitongo bosarong bagai blazer amki blazer yang kut naithok chula ni chula bosarong ni 299 sim suru arke 299 sim suru kanaidi tabung gang naitongo arki sathi jang sin hanai bibo camera ko khageta amke kurti ang nana ni hanai bangra box jagri tabo kungka sing phira gose phage phira gose bazar habui sing maketeng paitumnan bagi bazar horong dongkha ge sing phira gose sing asuk kabang kha video khaliya ko alu rok paitumnan hinai singi tonglayo sing alu rok paitui hati rok nanglana on bagai alu rok mosorok paitumnan ang hingke bazar hablai geta sing phirok de nadi fulkopi rok dam belai khe dam taklai maketeng fulkopi rok se damang mani ma saikok kri sing tab gulai tonglai tai ko aluk sing tonglai aluk tarang sinai aluk 3 kg sik talang nan hinai tong tabuk sing kero sanyan bagi nai tonglai ta ke borok ko hur ke ba janya bazara nadi fulkopi rok naithok belai ke sab sabang bai kereng jake tongkho kereng baji tani rok ni support belai ke nango abo ke himui tonglayo sing hati muti sing bai khe phirok man jinai tongkha sing asuk to sing manai bai bolia asuk ko samung nangai thangman bula sing shopping ni bagai thangman ya bula aban bagai asuk to manai palia sing odotin phaigya ta khe bezu kisa talman hinai nai mani nangno kisa hanyo je manjak phunuk kana kisa or hingke sing aluk busala nyaman jaga abo hingke tab ka sing thas thangsinani hor sanjang tongkha sanja sing tongkha nogo kifil jinai se tabuk hingke nogo kifil paiman le sin kuto nok kachang jago honai gonje churo mani se joli jago waro bo abar mun lai jangla kita sing nogo pai bono gonje chumri mani se joli jago tasumur di nei gabon nasigi mun jangla sing bono res khaje tei
Hingke an borok bono ayang khaira thangmancha jaljago iko jaljago bukhuk wasiri phunogo jaljagui babo iko se khowai warnani sikiro ta warnani bagui sikiro. Bono warnai takaidi ni warnai aboni mwlai tonglai chwng bono. Warkha waria do bam haini sikiro ta takaidi hinui sai sikiro ta. Kok busibai usini kutu belai khe kok busibala aboni bagui kwchang jago hinui chwng bono ganji chumri lai mwlai tonglai ta jotono nasiklai. Genji bara khe khairi tongo ta login borok bono hingke bono takaidi hinui wari tongo ta wari badagari tongo ta bono. Aswk no wngsinai next video o tei uisa malai phinnai norok bai. Tata hor kaham.